Ala wä nɛ jɛn cɛ jiääk tɛkɛ mi ci ŋa guam ɔ jɛn cia lɛ nɛn la cɛ rɔ la gä biaŋ päl kä bä. Ci duɔl nan ca duɔl nɛ kɔn ŋuɔ̱t ɛmɛ biakɛ kä bia ben bia liɛŋ jɛ mäth ko ɛ lär mi tɔt kam ni jɛ yɛ. Bärɛ nyɔk kac raar mäth. Mi nan ca min ca dol ca jiön ɛnɛ kɛn pan ɛ ɣöö nɛnɛ kɔn mi lo̱ŋ ni Abuɔl ɛmɛ. Ɛ jɛn nä gaat kɔn nä män kɔn nä ɛ yɛra. Rɛy thurbiɛl kɔn dee ni naŋ kɛ ciek kɛ refugee. Kɔn dee ni naŋ kɔn citizen ni ciek kɛ refugee riet mɔ pan ca lar kuäär a diŋ ni mëë jäl kɛɛl kɛ ji̱ kɔmɛ dök. Kä Abuɔl ca ku jiɔk kɛ la kuan loc ni thar pa̱a̱m. Banɛ mi nan lo̱k yɛn ɛ bi nɛ yɛ kuɔ liŋ kɛ li̱w. Mi nan kɛ run waŋ mɛ kɛn cikɛ bi nyuur la wen ɛ nɛ duɔl kɛ. Kɛ ŋua̱a̱ thaak ɛ tɔt mɛ pay ŋuɔ̱n nɛmɛ. Ci bärɛ kɔn rɛy duel wal kä Itaŋ ca na nyɔk yɔn mac kɛn. A na nyɔk duel mac kɛn kä Itaŋ cikɛ puɔt. Täämɛ rɛy gua̱a̱r duɔl ɣädiɛn an duɔl thi̱n kɛ Adik cikɛ puɔt thi̱n kɛn diaal kɛ ŋuɛ̈ni diaal cikɛ puɔt. Ca ŋɔac kä Itaŋ ɛ kɛn gua̱a̱r nan ti ko̱r thi̱n. Ɛn nɔmɔ ɛ jɛn nan ca lɛl ɛ kɛn kɛn pek run waŋ ɛmɛ. Ɛn an pay tuɔɔk ɛn täämɛ, gat kɔn ca nyɔk kɛ ŋui̱ ɛ kɛn, ca ŋɔac ko̱r kä Itaŋ ɛn täämɛ, kä jiäk kɛ duɔl kɛ kumɛ Adik. Ɛn ni ɣöö min gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ, thilɛ mi ci Adik lil kɛ, nhiam nan ca mac liŋ ɛ kɛn, ca jiɛc rɔɔdiɛn cikɛ puɔ̱t nhiam kumɛ, nhiam dec ni cikɛ wä cikɛ riŋ, thilɛ mi ci Adik cɛ lil kɛ thi̱n, ci Adik guɛc ni kɛ lɛɛr. Ɛmɔ bi kulɛ wä tuɔɔk ni wal ɛmɔ, ɛ jɛn bä go̱r ɣöö banɛ ku go̱r kɛɛl kɔn diaal. Banɛ ku go̱r kɛɛl kɔn diaal ɣöö lëë ŋun nan ilɛ rɔɔdɛ kä kɛ ɣöö tɛm bi rɔɔdɛ ku lat kɛ ɣöö kɛ cäŋ daar ɛmɛ kɛɛl kɛ Adik. Kɛ ɣöö kɛn cikɛ wä kä ram nɛy ti kɔn ɛ nak kɛ naath ɛ kɛn bärɛ kɔn bɛ̈k ɛ na mac kɛ nɛy ti a rɔɔdiɛn la rɛy duel wal kä Itaŋ. Kɛ kɛn nɛy ti kɔn nak kɛ naath kɛ nɛy yɛn tɔ̱rɔ̱ kä kɛn nɛy ti kɔn bɛ̈k ɛ na mac ɛ täämɛ kɛ ŋuac nan ɛ ŋuac kɛ jɛ kɛn ɔ. Banɛ ku lim ni nan bi mɔ bi tuɔɔk kä kɛ mɔ. Ɛ dɔ̱ŋ bi Adik bɛ wä tɛm dɔ̱ŋ bɛ wä lo̱k kä kɛ ciɛ dɔ̱ŋ mi nan cɛ kɛ päl. Ɣöö kɛ wä kɛ ɣöö ca nya̱a̱n ɛ kɛn kɛ ɣöö ca riac ɛ kɛn kɛ ɣöö ci ko̱r ci rom kä nɛy ti kɔn te kä Itaŋ. Ɣän banɛ ku liŋ kɛɛl walɛ. Nɔmɔ ɛ ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ ci bakɛ nɛ kɔn ti thar pa̱a̱m ɛ wee kä Abuɔl, ca kɛ luɔc jɔk pan. Cikɛ wä duɔl mi nan thar pa̱a̱m kɛ Adik mi wä run kɛ run waŋ. Kä min ci ko̱r yiëë kä Itaŋ cikɛ puɔ̱t nhiam Adik ca ŋuac kä Itaŋ ɛ kɛn kɛ cio̱kiɛn. Lanu ɛmɔ bi wä tëëdi mɔ banɛ lɛ wä jek. Mɛ pan ɛ dan ɛ ci tuɔɔk kä Ji̱ wee, cɛ tuɔɔk pan a ram kɛl ca ɛ näk. Thilɛ mi dɔ̱diɛn mi ci rɔɔdɛ la̱t. Ɛ jɛ ram ɛ pan ɛ ca näk. Thiam thilɛ kumɛ mi ci ben. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Tha̱a̱ŋ nyaal. Thilɛ ram mi dɔ̱diɛn mi ci ben. Thilɛ kumɛ mi ci wä thiam kɛ wäär thilɛ ŋu. Ɛ ruɔ̱n wanɛ nɛmɛ, ɛ jɛn ɛ kɛn ci kumɛ mi tɔt cɛ ben, ja rɛy wec kɛɛl kɛ kɛ, lakin kan kulɛ ŋa̱cni ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ bɛ te kɛɛl kɛ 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 dhämän mi bäär, kiɛ dɔ̱ŋ wëë guil i̱ ta̱a̱ ɛ thiaŋ ëë ca näk ni raan thiaŋ kä Ji̱ wëë kɛn bär. Ɛ jɛn an wëë guil. Känɛ ni jɔɔc, ba kuan i̱ ti dɔ̱ŋ ba jiök bia ca bi rip ji̱ tɔ̱ ba kä gaŋ ɛ kɛn. Ɛn ba kulɛ ŋa̱cni walɛ ni ti kɔn la ji̱ wëë kiam. Ji̱ piny wä du cikɛ baw bä, cɛ lɛn ruac kɛ kɛ mi naan bä. Ka kä tam min kiɛn ciɛ ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ tɛɛ kɛ ba gaŋ kɛ rɔɔdiɛn bä. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛ lär tin kɔn in go̱o̱rɛ ɣöö nɛnɛ bä bä kam yɛ kɛ kui̱ tä kɛ da̱a̱n nan dɔ̱ŋ kui̱ dhuaran nan ko̱r nan tiar kɛ bär kɛnɛ nuääri kä Ethiopia. Rɛy rɛ̈ɛ̈ kä Gambɛlɛ ŋot ɛ pälɛ rɔɔdɛ piny thilɛ mi ci ni tuɔɔk thi̱n. Ani ɣöö nɛnɛ kumɛ mi la kumɛ decni, ja rɛy wec ɛn täämɛ kä Gambɛla ja lät, amäni Itaŋ thar pa̱a̱m gua̱a̱r nan te ji̱ kuur tekɛ thi̱n tɛ kɛɛl kɛ kɛ, thiecä kɛ kä gua̱a̱r lat kɛ jɛ luɔt nan dɔ̱ŋ tɛ̈r kɛ kɛn. Nɔmɔ ɛ jɛn ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ, ɛn dɔ̱ŋ nan dɔ̱ŋ dee kam yɛ kɛ thaba, ɛn nan kɛ ta̱a̱ nan yɛ tuɔɔk rɛy dhuaaran thɔ̱ŋ mi kɛ mal kɛn mi nan lɛ rɔɔdɛ thi̱n. Banɛ kɛ li̱p ɛn täämɛ kɛn nɛ kɔn kɛ kɛn tha̱a̱ŋ ti̱ti̱ ti bi wee ben in täämɛ tuɔɔk ni ɛn gua̱a̱r ta̱a̱ ruac bi wee kɛ mi yɔn kä Itaŋ thɔ̱ŋ mi. Kiɛ kä Gambɛlɛ bi ta̱a̱ kuäär nan dɔ̱ŋ tiar kɛ kɛn cikɛ puɔ̱t nhiam Adik kɛ jɛ. Biɛl a wä nyɔk kɛ mi liŋ jɛ kɔn bä. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn jɛ nan go̱rä bä lar yɛ mɛn dɔ̱diɛn nan dɔ̱ŋ bi ben kɛ ɣä nyɔk mi dɔ̱ŋ bä lueek ni kɔn bä la luek. Kä yɛn nɛɛkɔ ti diaal kɔn dɔ̱ŋ tiar a ko̱r kä kɛm ni diaal. Ciɛ kɛ yɛn nɛy ti kɔn ti kä Ji̱ wee kɛ mëë cä tuɔɔk thiaŋ cɛ gatdan kɛl mi cä nɛn thiaŋ mi ci ben. Cɛ bɛ lar ɣöö ŋu la wiee yɛn ɔ kɛ pal i̱ pal ɛ lua̱a̱ nɛy kɛ pal. Yaa, ɛ riɛn mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, ɛ riɛn mi gɔaa. Ko̱r mi cɛ tuɔɔk yɛn nɛy tin kɔn te gua̱thni ti kɔn la te talpon kɔn la thuɔ̱r ɛ ko̱ri. Yɛn nɛy kɔn te kä kɛm ni diaal, ni kä kɛm Ji̱ wee, wee ni kä kɛm piny wä du. Kɛm thɔr päm mi cä kɛ bi lɛ lat kɛ ɣöö kɛm thɔr päm mi kɛ kɛn nɛy ti tin kual a nak kɛ kɛn ŋi̱eeny kɛ jɛ a buɔl rɔ. Kɛ wä kɛn i̱ kɔn la nakɛ tekɛ ca gaŋ gaŋ kɛ rɔ̱diɛn ŋuan mɔ. La wä yɛn i̱ ti kɔn dɔ̱ŋ tekɛ third päm tekɛ kɛm ni kui̱ mi kä ji̱ wä kɛn piny wädu. Ma ji̱n gat ɛ tɔt ɛ thiaŋ ɛ wiee cɛ bi kulɛ bɛl kɛ ji̱n diɛw ɛ jɛn tuk duɔ̱ɔ̱k ko̱r nɔmɔ. Ko dɔ̱ŋ kui̱ jɛ dɔ̱ŋ mëë naŋ ni naŋ kɛ ji̱ kä kɛm dɔ̱ŋ naŋ ji̱ lam duŋ tim dɔ̱ŋ te run naŋ bäkɛl ji̱ run dhieec ji̱ run da̱ŋ wäl kui̱ jɛ wen ɛnɛ la na nyieny kä la li̱w na. Yɛn ɛ ni kɔ̱kiɛn ɛ la ko̱r mi cɛ ben yɛn ji̱ tal puɔ̱n la thur kiɛ dɔ̱ŋ la ku kä dɔ̱ŋ la lial ɛŋu cuɔr a wiee. Ruac ɛ thiaŋ ni ɛ thiaŋ ɛ wiee mëëdan ɛ ruac ɛ kɛ. Dhol ɛ tɔt ɛ thiaŋ ɛ wiee ɛn duun ɛ mëëdan. Wa gaar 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 jäŋ ko̱n ɛ wa yo yo gaar jäŋ ko̱n. Manɔ mɔ. Wiee mɔ la tɛk rɛw ti naŋɛ. Ya guur jɛ wee bi na nɛ kua ji̱ lɛ rɔm. Kä bar ji̱ tɛɛr wä bar kɛ rɔ̱diɛn. Ba i̱ kulɛ ya i̱ kulɛ käp ji̱ inɛnɛ ɛ män kiɛ kɛ wuni. Bi kulɛ wiee yo wa kɛ gaar yɛn gaar jak raan kä wɛɛk kɛ gaarɛ wɛ. Gaar jak kɛ gua̱n tɛɛr kä wɛɛk kɛ gaarɛ. Bi kulɛ wiee kɛ jɛ. Rɛwdɛ kɛ män kɛ kɛn bi wiee tɔ. Kɛ män kɛ manɛ kɔn ti dapä wiee kɛ la mi la nɛn yɛn ciɛ wiee la wiee kui̱ gan kɔn ti dädɛ. Ciɛ wiee ni jɛn kɛ puɔ̱nydɛ mi rɛ ciɛ guiy mi riɛk jɛ kärɔadɛ. Ciek mi ci riɛk jɛ kärɔadɛ ciek kɛ nɛ wut pärkɛ. Mi rɛ kɛ guiy ciek mi riɛk jɛ kärɔadɛ gua̱a̱m thilɛ jɛ gat ca wiee. Puɔ̱ny ciek mi riɛk jɛ kärɔadɛ gua̱a̱m thilɛ ŋa̱t kä cɛ wiee cɛ dee mi wiee yo wi̱i̱ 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 ciɛ maar lo̱o̱ thilɛ jɛ ciɛ dee mi liw. Lakin mi ci riɛk jɛ kɛɛl kɛ gaat in kɔn cɛ dap. Jɛ la yɛn ciek kɛ nɛɛn bɛ wiee ɛlɔ̱ŋ. La ca rulɛ ni puɔ̱nydɛ la lo̱k ni gaat kɛ tuŋkɛ. Dɛy kɛ ti kɔn kɛ la lo̱k tɔ kɛ kädɛ kɛ ɣöö kukɛ liaal jɛ kɛɛl kɛ jɛ. Ciek kɛnɛ wut pärkɛ ji̱n gat ɛ tɔt ɛ thiaŋ gat ɛ thiaŋ ɛ wiee kä ji̱ wi̱i̱ kä media. Ci nɛ yɛ go̱o̱r kɔn i̱ ti kɔn la ji̱ media kiɛ mäni nuɔ̱ɔ̱r diaal kɔn cia ruac bä kä media bä. Ca jɛ go̱o̱r ɛ kɛn bä ruac mi ciek kɛn nɔmɔ. Mi ci duɔ̱ɔ̱r cɛ tuɔɔk la la̱r ni jɛ naath ɣöö nɛnɛ jɛn cɛ tuɔɔk mi ji̱ ram mi journalist mi nhɔk jɛ ɣöö bi ɛ thur yɔ̱ŋ ciɛ ji̱ wur mi buɔc. Ko̱r mɔ tɛ̈r kɛ mɔ. Ji̱n ci nɛ go̱o̱r ko̱r mɔ ciek yɛn ɛ kɔn ɛ kɛm ni gɔaa kɛ yɛ ɣöö nɛnɛ bia thur kɛ ɣöö nak ni yɛ. Nhɔk nɛ yɛn mɔ la̱tdɛ jɛ tawali. Mi cikɛ ben nak kɛ yɛ mi ji̱ ram mi wäth kɛ ca tuurikun kɔn kɛ yamnikun kɛn kun biɛ thur tawali. Ba kulɛ nɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɣöö refugee nak kɛ tekɛ kɛ tetkiɛn ba. Gɔaa kɛ yɛn ɛmɔ nhɔk nɛ yɛ kɔn i̱ ti kɔ̱kiɛn kɔn la ji̱ ti bin diaal kɔn la ruac kä social media. Lakin mi wäkɛ wa yɛn i̱ ti kɔn ɛdɔ̱ŋ la citizen i̱ ti la ji̱ wec. Ko̱r ɛmɔ lot ni jɛ cuɔr jɛ thur ci nɛ yɛ go̱o̱r ruac mi ciɛ kɛn ɔ. Ɛ jɔ̱ŋ go̱o̱nyä mi naan cia ku thuŋ nɛn pan ca tuɔk kä Gambɛla, lar kɛ jɛ wen nɛnɛ ca ku thuŋ nyɔk mi kuaya kios. Lar kɛ jɛ nɛnɛ kɛn i̱ ti nyieeny kɛ jɛ kɛ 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 bär i̱ ci kɛ citizen i̱ Ethiopia i̱ kɛn kɛ ji̱ South Sudan. Ti la ji̱ ka yɛ kuec kɛ jɛ kɛn ɛ wen nɛnɛ kum min bɛ kɛ ŋäc jɛ wen nɛnɛ kɛn i̱ ti nyieeny kɛ ŋa̱a̱ni kɛn ɛ ŋa̱a̱ni ca jɛ ŋäc jɛ kɛn. Lakin ɛ jɛn ɛ kun ɛ yɛ nhɔk kä yɛ bä ɣöö cia kɛ rɔ̱dun lueek kä ɣöö nɛnɛ cia te diaal ɛ kɔn dee yɛn kɛ la̱t kɛ thur ni cia kɛ cia nɛy liŋ rɛydiɛn. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱n ɛ nɛ mɔ ɛ ɣöö nɛnɛ cuarɛ kɛ lɛt kɛ thur ni ɛ kɛ ci jɔc pal la kɛ ce̱tkɛ ta̱a̱ nan cia kɛ päl kɛ jɛ. Blikɛ dɔ̱diɛn bɛ wä kä gatdan mi cä nɛn rɛy social media wanɛ mɔ kui̱ tɛ̈r kɛ ko̱r thi̱n ɔ. Ɛn mɛn bä lueek kä rɔaadɛ kä ji̱. Mi ruac nɛy thi̱n dämɛ kɔn in la nɛy a lar wee cuarɛ thur ni cuarɛ kɛ lät kä cuarɛ mi ci ma jɛn cuarɛ jɛ gɔ̱r. Kɔn mi la nɛy a lueek wuni duɔl a tɛk kɛ luk. Kä ti ri lat kɔn mi di̱i̱t ti lat tin dämɛ. Mi tɛk kɛ mi dee nuɔ̱ɔ̱ri wä ɣa̱a̱m ruun kä Ethiopia. Dee wä play in duunä nɛ mɛ ca lat. Dee wä play gua̱a̱m a kä mɛ. Kiɛ gua̱n a ruac na thi̱n kä Boloman. Dee na yio̱k wɛy nɛ mɛ mi ca lat kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Tin kɔn te kä South Sudan kiɛ te kä Ethiopia kiɛ ko̱r nan tɛ̈r kɛ jɛ mɛn mi nan ca lat. Min kun ɛ lɛ go̱o̱ri jɛ kä yɛ wä nɛnɛ yɛn panykun cuɔrɛ mi. Ba na wä luk kɛ jɛ, bi na wä luk kɛ jɛ ba kulɔ riɛy ni jɛ cuɔrɛ jɛ lɛt. Ji̱n dämaar nan brother nan ɛn la gɔ̱r. Kä wä la lar thuɔ̱k kä wä bɛ na bi na lar thuɔ̱k. Kɔn thuɔ̱k a thil thuɔ̱k mi go̱o̱r nɛy kɔn diaal mi nɛn yɛn nɛy yɛ. Ruac nɛy kɛ yɛ kä Ethiopia 24/7. Nuɔ̱ɔ̱ri diaal kä Bentiu wä ben kui̱ ji̱ käny ni kui̱ mi na kä Eastern Nuer. Wuni thil ram mi thil ran kä Gambɛla kɔn diaal te kɔn kɛ na thi̱n kɔn diaal. Lakin malum jäŋ nɛy yɛ. Malum jäŋ nɛy cu na lär detail i̱, detail i̱ ci nɛy kɛ go̱o̱r. Ŋäc nɛy kɛ detail diaal mɛ la nɛn yɛn nɛy bä nɛy bi ruac yɛ. Kɔn nɛy diaal a ti mal mi gɔaa lɔŋ cuɔl. Kɔn nɛy diaal ti mi la nɛy bä ruac nɔmɔ kä social media ɣɛɛ nɛmɛ lɛl jɛn ci ɣä kui̱ nɛy kɛ diaal kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn piny ŋuan mɛ kɛn diaal. La lat nɛy yɛ kɛ talapon gua̱m cia nɛy bi nɛn thi̱n. Bi nɛy ruac bi raan ruac kɛ kɛn nɛy kɔn te ɣä gɔ̱rɔn ɛ wee yɛn ɛ lɛl nɛmɛ nɛ lɛl nɛmɛ lɛl nɛmɛ nɛ. Kɛ ji̱n mi wi̱i̱ ben kä social media ciɛ kɛ ta̱a̱ mɛ. Wi̱i̱ ŋɔak wä lat ciɛ wi̱i̱ kɛ gɔr in detail la bikɛ gɔr la wä gɔr kɛ la wä nɛnɛ. Kɛ ti go̱o̱ri wä nɛnɛ ba kɛ kulɛ ŋa̱c wä lat kɛ rɔ̱diɛn. No. Ci nɛy kɛ go̱o̱r tɔ̱rɔ̱ kɛ yi jɔc, ci nɛy kɛ go̱o̱r tɔ̱rɔ̱. Ci nɛy bi ruac thi̱n malum mi kulɛ ka̱m kɔ yi käm ni jɛ kɔ. Käm ni jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ma liŋ li̱thni. Malum ni mɔ ci käm ni jɛ kɔ, käm ni jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ma liŋ li̱thni. Gɔaa ni pec ti lar kɛ jɛ wä nɛnɛ bär ka benä. Bär a cikɛ ka yiër kɛ duɔ̱ɔ̱mɛ, bär cikɛ ben kɛ car mɛ, bär ka ca lar nɛnɛ, bär ci kɛn lat nɛ, bär ci kɛn lat nɛ. Tɔ̱tɔ̱ gɔw kɛ kɔn kä social media. Lakin ɛ wen ɛnɛ ɣän kɔn ɛ Nyaŋuɛn kɛ Gatluak kɛ Cuɔl kɛ Dɛŋ kɛ ŋu, tämɛ ci nɛ rial kä dan ni ŋu lɛl kɛ ŋu, la, la, la. Please cuɔ kɛ nyɔk kɛ gɔ̱a̱r. Ci nɛ kɛ go̱o̱r ti yɛk ɛn tɔ̱tɔ̱. Ci nɛ kɛ go̱o̱r ti yɛk ɛn tɔ̱tɔ̱. No. Lo cɛ ben, lo ka̱n ben, lo lɛ ŋu lɛl ɛmɔ, ŋu lɛl ɛmɔ cuɛ lar. Ci nɛ kɛ go̱o̱r nɔmɔ. Lɛ ni dun kɛ piny bäth. Ɛ wee wi̱i̱ wä gɔ̱r brother, lueek ni ji̱n ɛmɔ ka̱n ciötdu mention. Lakin bia rɔ ŋa̱c mäni ɛn tämɛ tɛn ni ti ca kɛ jiäk in ti jiäk in ti ti lat ɛ ti mɛ lo̱o̱ mɛ. Dɔ̱ŋ tɛ ram mi ci jɛn tämɛ. Lakin cuɔn ɛ rɔ̱dan nyuth tin kɔn lät kɔn kɛ cä kɔŋ luɛk kɛ kɔn pan ɛ jɛ tuɔɔk ko̱r. Tämɛ walɛ cä i̱ bi nyɔk luek. Ti rɛy nɛn te luek pan ɛ jɛ walɛ cä i̱ nyɔk luek. Lakin mi wee rɔɔdɛ wä nyɔk walɛ wä nhiam bä ciötdu ba mention. Kɔn i̱ ti kɔn li̱w kɛ gaat Nuäär, kɛn i̱ ti kɔn bu luek kɛ naath run kɛ gaat Nuäär. Ciɛ ji̱ ram kɛl mɔ kärɔa. Kɛ ji̱ ram kɛl ca i̱ bi jɛ. Bɛ wä tekɛ ni ti ba bɛy de jiɛ ɛlɔ̱ŋ, include ram nan kula bay governor kä Gambela. Ma bɛ bɛy de wä jiɛ nan latdi. Ma ram mi dɔ̱diɛn mi an tɔ̱ ma bɛ a fak. Ma ca gɔaa ruac mi ciɛ kɛn nɔmɔ. Tit pec nan dun mi nan la gɔr kɛ ji̱, Facebook mi la gɔr thin ɔ, guiy tin kɔn gɔri. Malum mi jɛy kui̱dan kui̱ mɛ, mi banɛ, mi bia kulɛ lat kui̱ mi jɛy kui̱dun kui̱ mɛ, mi bia kulɛ lat ala yɛn. Mi bia lat ala yɛn, cu jɛ lɛr naath. Cu ilär naath, min an lät yɛn, cu ilär naath, walɛ ci ŋuɛn ben, walɛ kän ŋuɛn ben, walɛ yi ŋaw ben, yi ŋaw ben, la, pɛlɛ nɔmɔ. Ma ŋäcnɛ yɛ ɣöö ŋak cɛ wä nikä, cɛ däman wä lor, cɛ däman wä luäk, kän ŋak däman wä, bin ji̱n kɛ jɛ nɔ. Go̱o̱r nɛy ni malum ɛ dun yɛn diaal mi ci bär wen ɛ ko̱ yɛn tɛ ti gɔ̱a̱r kɛn dämɛ thok bär. Tɛkɛ gar, tɛkɛ pec nan la gɔ̱r rɔɔdɛ nɛnɛ ci nyieth ɛlɔ̱ŋ. Pec gula pec mi gɔaa tɛkɛ ti jiɛn la lätdɛ ni pec mɔ. Ti la gɔ̱r ɛ jiäk ti la lo̱o̱k ki la tɛkɛ ti jiɛn ti la ciɛɛr. Ɛn tämɛ rɛy ko̱o̱r ɛmɛ, ɛn tämɛ ca ben mɔ ɛlɔ̱ŋ rɛy ko̱o̱r bär ɛmɛ. Ŋäc gul thok bär ŋa̱c ɛn pec mɔ. Pec dɛ ni ŋa̱c ɛ thok bär. La wa nyɔ translate kɛn ba nyɔ share ba nyɔ translate kɛn wee min ca lat ɛ kɛn jɛ mɛn jɛ mɛn jɛ mɛn kɛ thok diɛl ti kɔn ɛ gɔ̱a̱r kɛ. Which is mi gɔaa lɔ̱ŋ kɛ kɛn kɔn ku kɔn kɛ lɛ go̱r ciek ɛn kɛn kɔn go̱r ɛ ɣöö ti ciek kɛ tɔ̱tɔ̱. La̱nɛ ni kɛ tin kɔn ya lat ɛ kɛn ni ji̱ ram ŋäc thok bär ku kɛ translate kä kɔ. Ci nyimandan kɛ ruac thiaŋ ɣöö yɛn in kɔn ŋa̱c thok buny yɛn ciɛ ma luaak na ruacɛ kɛ tin kɔn guic yɛn in ti kɔn dee na ɣɔm. Yeah, it's right. Ma ji̱n mi ŋäc thok buny kä ŋi̱i̱c jɛ ɣöö ŋu mi di lat latdɛ. Mi naan tɛɛr kɛ mi ŋi̱i̱c latdɛ ma biɛ wä lat. Kä mi kui̱ latdɛ pälɛ mi ŋi̱i̱c ni gɔ̱a̱rɛ tin kɔn ca lat kɛ thok bär mi ji̱ ram ŋäc thok bär ti kɔn ca lat kɛ thok bär gɔ̱rä kɛ kɔ. Bikɛ nyɔk mi ku bi nyɔk repost bikɛ nyɔk gɔ̱a̱r tɛ piny dɛ wanɛ bi nyɔk repost bi nyɔk gɔ̱a̱r wini min ca lat kɛn jɛ mɛn jɛ mɛn jɛ mɛn jɛ mɛn bi nɛ cu nyɔk mi bi nɛ cu ŋa̱c kalas. Bi cɛ lɛ lat wun nɔm bi nɛ ku bi lat rɛy dɛ kɔn nɛ kɔn kɔn nɛ wä hel ŋu mi dee gɔɔy ni kä nuɔri. So mi wi̱i̱ wä lat ni nyin kɔn kä ɣän ɛnɛ kɔn ca te kɔn kɛ plan cɛ ben kä yi ŋuɛn ben kɛ ŋuɛn yi ben ba biɛl bi luäk kɛn kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ la la la. Ji̱ ram ɔ ku ɣam ni nuɔri ci rial kɔk kɛ kɔn nuɔri ci rial nuɔri Ethiopia. Yɛr ni nuɔri Ethiopia muc ni kɛ rial. Nuɔri kɔn te Ethiopia lɔŋ a ko̱r kɛn nuɔri kɔn te Ethiopia. I̱ yiɛ raan kä kɔn i̱ diaal tɛk raan a wi̱ni. I̱ yiɛ raan tɛk raan. I̱ raan te gaat kɛ thi̱n kɔn i̱ diaal te ram dee lar thil gaat kɛ thi̱n ram dee lar thil gat nyiman thil gua̱n lɛn thil däman thil cien näri gan kɛ kɔn diaal te kɔn diaal wi̱ni. So ɣän dee ruac mɔ dee bɛ kam yɛ ji̱n page mɔ ji̱n brother la gɔr ciɛ page ɛ Facebook kä gua̱n dee ji̱n ram ran tekɛ Facebook mɔ. Please cu kɔn nyɔk kɛ loc jɔk. Luk jɛ nɛni dämɛ ma mɛ ku a dik dämɛ kuɛlɛ cuɔ̱ŋ kɛ naath dämɛ walɛ kuɛlɛ duɔl kɛ naath mi naan mɛ loc na jɔk pan kä a buɔl kä kuɛ duɔl wä duɔl mi naan duɔl yik lɔ dhiay pay dhiay dämɛ kɛ thaw walɛ pay wä. Ma wä go ɛ jɛ luk ni mɔ thil wä luk dɔ̱diɛn. Ɛn ni kɔth mi tɔt mi wä tuɔɔk mi wa jɛ kä social media ba nööŋ piny. Ba na bi jiök kä nɛmɛ. Cä gɔaa tɔ̱tɔ̱ cikɛ gɔw. Cä dee kɛ gaat kɔn te i̱ lueek pan kɛ pan ni la lueek kɛ naath kɛn kɛ tin gua̱a̱r kɛ kɛn pec ti kɔn te Gambɛlɛ. Ɛ ɣöö mi ti kɛ bi̱i̱ wec dɔ̱diɛn kɛ ɣöö la dho̱o̱l la jäl kɛ bi̱i̱ ni wec dɔ̱diɛn. Ti tekɛ bɛ̈rɛ ti kɔn mi ti kɛ bi̱i̱ wec dɔ̱diɛn woc. Pan ma ca dhɔŋ ni kɛn dee bɛ lat bɛ ruac mi ciek kɛn ɛmɔ. Cɛ cuɛ gɔaa ca lat pan. Cär mi thilɛ mi ci tuɔɔk in täämɛ. Bä nyɔn i̱ yɛ kɛ lup gɔaa wen ɛnɛ mi ti kɛ bi̱i̱ mi la bi̱i̱ dhɔarädiɛn. Cu i̱ läth jɔɔdu, cu i̱ läth bieydu. Läth jäli kɛ bi̱i̱du mi bo̱r ni yɛ kɛ bi̱i̱ mi bäth. Bi ko̱r bia tɛɛr. Te ti kɛ nyin luɔ̱w, tɛɛr kɔn in tämɛ kä bɛ la wa̱a̱dun luɔ̱w. Run bi na luk yɛm te na luɔ̱w in tämɛ, ci ni run in tämɛ ci na ya luk de ya tuɔɔk ni apan. Ŋuɔ̱t kä wee mi tɛɛr kɛ ko̱r bä, thilɛ kɔn riɛk thi̱n in nɔmɔ. Gɔaa ni ɣöö ba luk kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cuɔ̱k. Gatluak ruɔ̱n tëë luk mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Gatluak tëë luk mi gɔaa. Tëë luɔk mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, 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 ɛlɔ̱ŋ. Luk ni interview ri mëë ca kam jɛ pan. Ram mi ci jɛ kä dɔ̱ŋ ca ciɛ nɛn ca ciɛ. Lakin cɛ kuɛ thok buny gɔaa, lakin ca translate. Ca translate ca liŋ ɛn interview ri mëë latdɛ pan. Gatluak kuäär mi gɔaa, lakin ram a la wala lip kɛ biɛt mi ca duɔr wä lo̱w run. Bɛ cu lo̱k kɛ pek dɛ kɛɛliw. Dee jiök kä ɣöö nɛnɛ cuanɛ rɔɔdan lɛ nyɔk muɔ̱c mi kɛlɛ rɔ̱diɛn kɛ social media ni kɔn kuanɛ kɛ nyin kɔn kuanɛ kɛ guic. Min bia ŋa̱c ɛ ɣöö ŋa̱t kɔn täämɛ guɛcnɛ kɛ kä guɛcnɛ kɛ kä Itaŋ, i̱ raan talpon ɛ luc kä Itaŋ bɛ kɛ thiec. Kɛ ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ ca ko̱r nan ca tɛr kɛ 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 ɣän. Diɛɛr alɔ̱ŋ kɛ Adik nan cikɛ puɔ̱t nhiamdɛ. Min ci kɛn ɛ ŋɔac gua̱a̱k köör kɛ jɛ kɛ ɣöö ɣaw ɛŋu mi dɔ̱ŋ da̱a̱ Adik ɛ lɛl. Thilɛ mi cɛ lɛl kɛ gua̱a̱k nan ca ŋɔc thi̱n. Min ca mac liŋ ɛ kɛn ci mac wakä ciɛ manɛ kiɛn tekɛ Itaŋ. Cikɛ puɔ̱t nhiam Adik nan tekɛ dolä kɛ jɛ. Lanu ɛn täämɛ. Ta̱a̱ ci tekɛ jɛ ɛn täämɛ kä Itaŋ ɔ a jɛn go̱o̱rä mɔ wen ɛnɛ banɛ thiec ɛ gat kɔn. Mal ni gɔaa cɔt ji̱ malɛ. Thiec ni gat kɔn banɛ kɛ liŋ kɛ ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ tekɛ kɛ. Ji̱ ram mi dɔ̱ŋ tekɛ talpon kä Gambɛla kä Ethiopia. Kɛ ti kɛ talpon kä Itaŋ ti talpon thar pam kä dɔ̱ŋ la network dɛ gɔaa thiec ni kɛ kɛ ta̱a̱ nan cɛ wä cuɔ̱ŋ i̱di. Ci ɣa̱t di cɛ wä tɛm cɛ wä lɛl däär mi ci ɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Ko jɛ nan go̱o̱rä nɔmɔ. Mäni ɣän bä ɛn täämɛ bä rɔɔdä ga̱r raar bä ɛn täämɛ kɛ ɣöö bä loc jɔk bä kɛ wä nyɔk kɛ guur kɛ talpon kɛ ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ tekɛ kɛ, hel tekɛ di, bä kulɛ luny kä yɛ kɛ kɔr thaakni ti̱ti̱ ti dɔ̱ŋ bi wek kɛ ben tɔ. La̱tdɛ thaa thiaŋ yɔ dɔ̱ŋ bä nyɔk nɔŋ news yɔ kɛ gua̱a̱th, bi gua̱nan ni ci bac däk dɔ̱ŋ bä lɔ bä raar bia kɛ lɔ nyɔk liɛŋ kɛ jɛ mi dɔ̱ŋ cä ba̱ny piny. Ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn go̱o̱rɛ ɣän ɛnɛ bä bä kam yɛ, bia tekɛ mal. Kä buɔ̱m nɛnɛ kɔn kɛ duɔ̱ɔ̱m mi gɔaa cuɔ̱nɛ kɛ naŋ rɛy riŋni. Kä guɛl nɛ gaat kɔn gua̱a̱th nan tekɛ ko̱r thi̱n. Ni ɣöö yɛn i̱ ti kɔn tekɛ Gambɛl cuarɛ wi̱cdun cuarɛ jɛ päl piny. Kumɛ Gambɛl min bi kumɛ Ethiopia la kumɛ dey ni min bɛɛkɛ. Cɛ bɔk kɛ ɣöö nɛnɛ bɛ bä kam ni ku bɛ bä lueeni yɛ yɛn i̱ cuarɛ rɔɔdun naŋ kɛ kiɛ cuarɛ go̱o̱n ɣöö bɛ thar kä duɔ̱ɔ̱r in tɛ̈r kɛ bɛ kɔn mi jɔl kɛ liɛŋ. Gua̱a̱th bɛ thar ɛ kulɛ liŋ ɣöö kuɛ thar ɛ wä ŋa̱c ni min ca go̱o̱r ɛ luɔt ɛ dee ɣöö luɔt ɛ min tɛ̈r kɛ lɛŋ. Mi kuɛ jɛ waŋ a yi bɛ action bɛ kulɛ ka̱n. Bɛ action bɛ kulɛ ka̱n. Bɛ action bɛ kulɛ ka̱n. Mi kuɛ action wä ka̱n. Ca kulɛ ca kuɛ duer mi dɔ̱ŋ pɛn kui̱dan. Banɛ cu guiy kɛ kɛ jɛ. Wee wa duer mi pɛn kui̱ ga̱a̱n ni bär. Banɛ cu guiy kɛ jɛ. Lat ɛ kɔc kɔc ti nɛn yɛn kɛ ti lat nɛy kɛ ti. Kɛ kɛn kɔn gɔw ni kɛn. Ɛ ɣöö nɛnɛ kueeth ciek nɛy ti kɔn kueeth tëëk nyɛr nɛn pan kueeth kɛ ti kɔn nɛy ti kɔn kueeth. Thilɛ kɛ mi bikɛ luɔth thi̱n. Duɔ̱ɔ̱r mi cɛ cop gua̱a̱th mɔ cɛ kuëth bäl. Duɔ̱ɔ̱r mi cɛ cop kä ha̱t inan cɛ cop thi̱n in täämɛ cɛ kuëth bäl. Cɛ go̱o̱r wen ɛn ɛ dee thuudi. Kɛ kum buny mi nhɔk jɛ dee na lɛ moc kɛ juɔk mi da̱ŋ rɛw. Kum mi nan tekɛ nɛ kɔn wanɛ mɔ. Anan ma ciɛ man an bär ga cik lan ɛ ti thil ciaŋ. Dee na lɛ moc kɛ juɔk mi da̱ŋ rɛw dee kueth yuɔr mi tɔt dee lɛ ɣɔn. Ma nɛy ti ci ɣɔk luaŋ tɔ. Dɔ̱ŋ dee dup gaat dee kɛ lɛ jäl thil nɛy ti la nak rɛydiɛn kiɛ thil nɛy naŋ naath. Kɛ dee ŋa̱c mi wee te ram wa nyɔn nɛ bi ko̱r mi yɛ ko̱r ɛ dan bä tuɔɔk. Ɣän ɛ jɛ na dɔ̱ŋ dee nyuɔth yɛn ɛmɛ, ba rɔ dan nyuɔth jek ni walɛ kɛ gua̱a̱th dɔ̱ŋ bi wee kɛ ben ɔ, bia kɛ lɔ nyuɔth liɛŋ kä gua̱nan ni ci ba dhɔ gɔk kui̱ rɔ bia tekɛ mal, banɛ jɛ kɛ thaak ni thiaŋ yɔk kɛ thiaŋ.